Chini takhuk dada no borom gwnang Budung Debbarma, belai khe hambai dada no. Bo ano swkhe chajagwi, swkhe khairokjagwi dophani bagwi samung khaio hwnwi eba khe borom rwkha. Ani bisingtwi bono ang belai khe hambai. Dada ni naidi, bo ani bagwi bwswk kosto khaikha. Naidi, hingke o sokat rwkha. Hingke chini tak borokni risa rwkha. Ani life o uansukmaya ang aswk jora khe bui bai borom rwjaknai hwnwi. Haiphano ang dada no bwkha bai no hambai. And je ano support khai tongnai rok nono jotono hambai. Te basically ang chini Da Pohor Khachuksa bono se belai khe hambai. Because bini thani se ang o samung swrwngma ba bono se belai khe hambai paiphlai ma rwo. Hingke thank you. Jotono chwng thansa khe tonglainai, jotono chwng yapri baksa selainai chini Tiprasa wngwi. Hingke chini Khachuksa chini dada no borom gwnang Da Budung no belai khe hambai. Aswk jora twi nwng ano maya rwma bagwi, nwng ano hamjakma bagwi. Hambai dada no.